Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali kepada Umi Adlin. Hari ini Umi rencananya mau buat obat flu dan batuk untuk anak. Dan ini spesial untuk anak 1 tahun ke atas ya. Dan kebetulan anak Umi ini 2 tahun, dia sedang flu dan batuk. Jadi Umi mencoba yang herbal. Nah, di sini bahan-bahannya ada jeruk nipis, jahe merah sedikit saja, dan air panas, dan juga menggunakan madu. Nah, ini jahe merahnya nanti akan dipotong-potong, baru memasukkan ke dalam air panas di dalam gelas ya. Tapi karena Umi nggak menggunakan zihun, jadi nanti Umi langsung aja udah dipotong-potong dimasukkan dalam gelas. Jadi ini tadi udah Umi potong-potong ya jahe merahnya. Jadi ini kita udah aja, dan ini nih air panas ya. Jadi biar jahe merahnya itu terlarut di air panas ini. Nah, kemudian nanti ini kita langsung aja peras jeruk nipisnya. Ini udah Umi potong bagian atasnya aja sedikit, kita peras ke sini. Nah ini kemudian kita udah seperti ini, dan kita campurkan 2 madu atau bisa lebih. Pokoknya dia rasa ini jangan sampai asam ya, manis aja kayak gitu, karena kan untuk anak kecil ya, jadi kalau terlalu asam kasihan lambungnya. Nah, jadi kita masukkan aja madunya. Nah, jadi ini kita diamkan beberapa saat agar semuanya ini tercampur dengan rata. Dan ini kan menggunakan air panas, jadi nanti udah dingin baru kita kasih minum ke anak kita. Oke, sekian video Umi pada hari ini, semoga bermanfaat. Jangan lupa klik tombol like, subscribe, dan terus komentar bawah ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.